Jotono sari kaham. Puilano tinini mo hatai kotor ter puila salni, chengrimani salni, twiphang, twiphangjwk Phulurani Debbarma, chairperson, Bharat Chaudhary VC. Tini chini mo pandao pandani panda o joma wngwi manjak phaikha. Chini borom gwnang EM Suhel Debbarma. Manjak phaikha Naurai Motom, borom gwnang chini MLA, chini takhuk Ranjit Debbarma, borom gwnang Biswaketu Debbarma MLA, BAC ni chairman Sunil Debbarma, chini Sumli tai Hejamara sub-zone ni chairman, tini chini oro social workers rok, oro chini pujari wngya khe bo ochai rok, o dugan, o hat, o terno, tero painai, phalnai, jotono hambai maro. Jotoni chaitokmung baino twrwk twrwk chini mo Bormurani wngya khe ba hatai kotor ter kaham digino thangwi tongo. Hakhamao kono mela wngkha khe sorkar kwbangma rang khoros khaio. Kintu chwng sob somoi oro negligence khaijago. Tabuk chwng ADC haphang wngya khe chini MLA rok, wngya khe BAC chairman rok, chini bwkha thansa wngwi chini uansukmani. Obono kaisa yango tongo bwrwiphang satibo kaisa, tei khe tongo, tei kaisa hwnkhe holong mwtai mo Bormurani bisingo. Tai kaisa je tongmani khe buini yago kwlai thangkha. Telemura to Chomoknora kwchangni khe buini yapha se kwlai thangsio. O jaga rogo jehetu Bharat dhormo niropekho rastro, ang mani ya tama kok, kwbangma borok mansa khai oro mani nai tongo. Kintu omono naithorokna daitto chwng jotoni. Jotonino daitto tongo. Agi jerokom khlaikha, tabuk omono tei naithok khe ma khlainai. Chini imang, buini aro chini borok rang khoros khlai mansai, o jaga se chwng rang khoros ma khlainai. Chini prothom je hapmani lama, chini uansukmani tongo aro chwng pakani gate, bar bar bosom brum brum tai rwna nangya jat, aro swijak tongnai. Aro kotorma khe swijak tongnai. Khe abono aro nukhe bui sai mano je oro kaisa mwtai tongo, aro jekunu borok phaikha hwnkhe nuknai jat, abo hai khainai. Tabuk taklaini mo pus mas chini imang oroni je forest ni je jaga tongmani, obono huk hai khe hogwi, jorao khe chwng sogwi, abono khe berem, berem, berem khaiwi tang khlainai lama himmanani. A jaga hwnkhe forest department ni buphang naithok naithok. Chwng oro 100-200 jori kai rikha hwnkhe. Aboni loge loge khum kinar kinar kai rikha hwnkhe. Oboni hain tolao hwnkhe kaisa ban wngnai. Ban bo motamuti sanction wngjak. O bano hwnkhe jekunu borok, jara tukuna muchungnairok, jara mansa khainairok, ba phatarni jokhon abono gate nugo nwng, mo National Highway wngwi thangkha. Mo National Highway twi je borok phainai, obono jokhon nuknai, kwbangma bororok oro picnic phaisinai. Agi twini obab. Chwng chaitokmani bai, MLA ang BAC chairman chwng chaitokma bai. MP Chakma puila twi phairika oro chini Mohanbari o, age kuno dino phairi maya. Aboni pore tabuk thangkha Matia, aboni pore hwnkhe Dosgoria. Oro pura chaita twi je kol wngmani, tai gari bai chwng tai twi tubuna nangliya. Current ni tar khokjakha, loge loge no chwng adino meeting o sakha, borok pura tai kono current ni oro jwngjal phaiya jat khai rikha. Chwng onek department no chwng sakha, norok je samung khai tongmani, norok omo twi se phunuk maya khe tai borok phunuknai. Sakham tabuk dengue rok pra onek borok manjagwi tongo. Aboni bagwi bongno sakha norok oro bithi ma rwnai. Onek malaria manjak tongo, borokno bithi ma rwnai. Forest department norok tamo tamo khlai tong. Chara tubunai. O swkango chwng Hejamara o block ni, block level Kaushal Mela o bo kwbangma borokno chara bakha. Chara jara twlangna muchungnai chara rwnai. DWS borok sakha norokni twini somosya tong. Bo para twi thangya tam ba norok chwng bai tamo kok sana muchung phaidi norok. Omo hai kheno block development phainai. Omo twi khlaiwi kwbangma department oro PWD borok sakha, nokni parani lama hamya, norok jodi ano kunu jaga maliya khe mela pha khna phai sabaidi. Borok oro dorkhasto yachaknai. Melani loge loge omo bo tei kaisa mela. Nini tamo obab tong, tamo obijog tong, BDO ni aro bo ri mano, PWD ni aro ri mano, forest o ri mano, police prosason borok bo sakha, chwng bo o mela o ang borokni wngkha chidi sika official, borok bo oro o tabuk hor sal tongnai. Kintu onekta twrwk twrwk oro walai suklai, chuak maikham chawi, drugs chawi chwrairok, gari gura chalok bo, cycle chalok bo khub sabdan. Karon protekti mela o chini chwrairok thwiyo. Toling mela bo thwiyo. Chini o tono Thaichre mwtai bo thwiyo. Bormura yang Brahmakundoni bo thwiyo. Prai jaga chwng nugo. Usang Soilengkra mela thangkha. Hai hai se melani phaiman se bwrwi masano bwthari khibjaokha. Kwtang thwi tongnai ba kokya lamya. Hodi boro thunani muchungwi khana to Rumi Murasing bai Manik Songsaro rwchap phainai. Phailai banai kintu jora kisa twrwk twrwk cycle rok chalok rita aswk bai tam kha ba. Kintu cycle bai cycle thutaiwi thwi thangkha hwnkhe bosmi dukhuya buma bupha attiyo sojon. Ar yakung bai thongaro po po kwlai tongkhe bwswk dukhu wngnai ba. Oro tabuk Sinaraini gwnang chwrai kaisa. Sabo jani khe bike bai da tamo thutai kwlangwi mokol mokol nokhorwi thangkha. Bini jibon borbad. Tamo dorkar? Omo twi no chwng sana nango. Tamoni nwng drugs chawi oro susi ri tongwi nini jibono ses khe nang. Oboni bagwino mela milon kwthalaimani, malaimani chini nograirok. Omo twi kokrok norok borok khwnanai ba, mwtwi ono ma khwnao. Omo twi kokrok otwi ma khwnao, orobo kunu dhormo kwrwi, orobo kunu party kwrwi, oro wngkha jotto borokni ekta milon. Hindu, Christian, Buddho, Jain, Hindu, Muslim, mane duniyani jotto borok melao phaio. Kebo khulumui thango, kebo oro bazar khai thango, kebo manwi pai tlango, kebo manwi phal paio. Obono hwnwi milon. Aboni bagwi tini jottoni sohojogitano chwng mankha, teibo mannai. Chwng tabuk aswk kok kotor sagra eko chwng omono ekta target. Omo jeno oro tourist spot, oro jeno bosor brum brum kwbangma borok phaiwi picnic cha phaina jat. Boni bagwi nang sthayi. Oro khoroksa sthayi pujari nango. Oro tongnai pujari tongna nango. Chwng nok tang rwnai. Ang sajak. Je buphang je tak tongmani. Karon pujari phaikha khe onek borok rwngya, mwtai khainani rwngya. Pujari no nwng jerman nwng aro hoite nini kok tong ble. Pujari rok oro sthayi tongna nango. O Bormura o sthayi tongo ya wansa bura borok Sida cheng cheng phai bwswk gwnang khana sai maliya. Kintu nwng chini borok bo o jaga phaiwi nwng bai malai kha hwnkhe bini bwkhano alada, saichung saichung mwtai ri thangmani abono alada. Oro chwng bathak painani jaga, baireni phaiwi oro rest khainani jaga, rest house. Oboni bo chwng ekta plan khai tongo. Rest house o phaikha hwnkhe aro borok khoroksa kormochari le tongnai. Nini oro sanitary toilet khaikha block ni. Abono se gusi tar, gusi dar, gusi bai dar kha, it phainai kokya lamya doga rokno swbai kwlang baikha. Chini honorable MLA Ramchandra Ghat ni uncle sao, kaka monglak, mwtwi naithok bai wnglak, oro waisa tin ni wngya kwrak, gusi ri phano yak kuknai jat ri mankhe se thik. Khe nai ringya chini borok rok. Tabuk chwng oro bagan khai rinai, twi khai rinai, o murano soman khai ri, oro lama kotor khai rinai. Obo suru chini daityo ya, chwng tini oro char jona jonoprotinidhi tongo, block chairman tongo, nangkha khai kaisa application swi chwng jotono soi riwi nai. Chini protinidhi to tini te warana se kwrwi. Chief Minister ni aro thang rinai. Oro je tourism minister tongo, borokno tuni rinai. Borokno aro je chwng 10 lakh rang mankha hwnkhe, mo pura elakani cheharano chwng poriborton khai manai. Yang ONGC bo tongo, bongno ma romnai. Norok chwngno mwthwi khe kwlang ni yakhe ta thangdi. Oro koti koti ni rang ni norok gas twlangwi nwng. Oro koti koti rang twlangkha nwng twisa wngma o. Ar ani oro nwng 20 koti rang nwng khoros khe miya 20 lakh rinani baidhyo. Aswk lakh lakh agi tamba. Ayang o thang chini MLA saka. Lama kwrwi. Sonaram simi phaiwi Lokhomodi, Lokhomodi ni aprang kortwi khai waisa 10 goria thuk pairi phaikha tabuk. Khowai ni bo chini MLA ni bongni sohojogitai, EM ni sohojogitai, ayang ni it yang twi thangwi bomang bomang waisa no Sonpara dang khamo, Sonpara naikhlai rikha, ayang ni bo khlailai phailai tongo. Ayang ni bo khlaite khlaite o kheto o simi se. Himni bwswk chal hinwi chwngbo thanglaikha MLA ba waisa no Sonpara, Ratanpur boino thanglai phailaikha. Ei je connectivity, je jogajog, tai kaisa ayang twi porjonto nini o tamni bono masini khorgana tei a tola twibo lama kaisa chwng proposal tongo. Hingke ayang twi to already prai 1 koti bwswk takani borok budget khai 2 koti kasa kasi gwnang. Oro tak je khaimani. Chini executive engineer, superintendent engineer sung samani yang twi tabuk lama wngkha khe. Mo lama rok bwswk naithok thano, o elaka bwswk naithok no. Omono hwno twrwk twrwk agokmani. Nwng ang seller wngkhe bahai wngnai ba? Nwng ang o jaga bo oro buino phalwi rikha, oro buino phalwi rikha, agi bahai wngnai ba? Boni bagwi tini jara oro phainai rokno belai belai khe hambai, jotono hambai, phalnai painai jotono hambai, khana sarik hwnkhe Rumi Murasing bai Manikni khorang khnalainai, kintu a khorang khnanani phaitani keboni bike ni chaka rok uri ta thang thung, aboni Isor thani ang surinai, jotono taisa hambai rwi ani kisa kok samani orono paikha.